Mam yʋʋre la Yelbʋda Etiɛn, n tara yʋʋm 31. Ãmb la école la fondateur, tara pag la kamba a tãabo, kom-pugla a yiibu, bi-ribla yembre. Bõe ninga sẽn wa n kɩt tɩ mam na n maan école la, tõnd mam sɩngame da mam nonga musique, donc mam da sɩngame na n maan école de musique. École de musique pʋgã, tõnd sẽn wa n sɩng ka ne na n yẽbg tʋʋmdã, tõnd mikame tɩ neb wʋsgo, neb piig pʋgẽ, neb a yopoe wã fãa ka mi écriture n tõe n gʋls ye. Tõnd gomdame tɩ b zĩig get tɩ ned fãa tɩ n pa tõe n gʋls ye. Dẽ wa n kɩte la tõnd sã n kɩt tɩ lebg école primaire rĩnga ba yaa kambã meng n na n wa maand gʋlsmã wã, sã n wa yaa misika la b rat n gʋls tɩ bũmb tɩ b pa na n sõngb n yɩɩda. Tõnd sẽn na n pak yõ tɩ école de musique tɩ nebã wat n la pa mi gʋls wã, yaa rẽ wa n kɩte tɩ tõnd mam yãk yam tɩ m na n lebga école de musique tɩ lebg école primaire. Écrit très grand. Tõnd sɩnga école la bon yʋʋma tɩ yʋʋma ayob anii woto, yʋʋma wɛ bala. Bon, école primaire sɩnga yʋʋma anii wã, yʋʋma wɛ wa rag n yaa école de musique a vɛk n yʋʋmda yʋʋma nii wã pʋgẽ la tõnd sɩngre. La tõnd sẽn tõnd pa tẽ yẽbga tʋʋmd n pa tar paam zu-loeese, bala tʋʋmdã fãa buud tara ne a yɛl buud toor-toore, yãmb na n sɩng tʋʋmde n kell n paam ne zu-loeesã. Bonsoir, monsieur. Asseyez-vous. Je m'assois. Tõnd wa n sɩnga, tõnd sɩnga ne ro-yãngã ne kamb sẽn ta pisi la wãna la bũmb wʋsg man ka tõndo tara woto bilf-bilfu tɩ yʋʋm fãa tɩ tõnd paasd ro-yãnga, yʋʋm fãa tɩ tõnd paasd bilf-bilfu aya tɩ paala rãmb la tɩ tõnd me paala rãmbã ratame tɩ tõnda me wʋsgo la tõnd sẽn pa tar moyã wã, tõnd me maanda sẽn zẽmɛ tõnd pãnga bilf-bilfu tɩ tãag wakat kãngã. Wa me na n ges yãmba la pʋʋs yãmba la b ges yãmb kaorengã yaa wãna, yãmb karemda sõma bɩ yãmb deemdã n bala. Bõe ninga sẽn wa n kɩt tɩ tõnd kẽngd kĩndame na n bõs sõngrã, yaa tɩ tõnd yʋʋm fãa tõnd sẽn n togd n tong roogã, tõnd mikdame tɩ tõnd mengã moyã wã paooga tõnd sẽn na n paame n tong roogã n paase tɩ b wa yet tɩ kĩndame sõngda nebã tẽ sõnga tõndã paala rãmba bõn kambã barem bilf-bilfu tɩ b paame bãmb me vɩɩmã kẽng taoore. N kɩt tɩ tõnd kẽng kĩndame tɩ bõs sõngrã beene n na n paase n sɩng n yẽbg tʋʋmdã n paase. Tõnd sẽn na n kẽng kĩndamã, b kɩtame tɩ tõnd tẽ n da wa na wa bũmb garanti buudu wa sebr wilgdi tɩ tõnd me na n bẽda bũmbu la tõnd paam ligdã n leega rẽ wilgdi tɩ tõnd na n wɩka d meng n tʋme n tõog n paame. Bon, a no-kẽndrã pa tõnd tẽnda yeelame tɩ sã n zĩisa taaba tɩ n yɩ wok wʋsgo la kĩndame kaan wã, mam tẽedame tɩ b yella pa tõdg n yaa to yaa sɩd solma tɩ yãmb tõe n pids bãmb me sẽn dat bõe ninga tɩ yãmb talla wa wã, donc tõnd pa nams wʋsg la tõnd paame. Mam sɩd kosame b sã n la tɩ n sõng mam ne 129 tɩ n sõnga mam tʋʋmdã tɩ b sẽn yaa tɩ koɛɛg ka be ye. Tõnd sẽn deeg ligd kãngã yaa tɩ ligdã n wa n wa no-kẽnd sõngã zugu, tõnd da ket n man ka bũmb wʋsgo, tõnd dag n pa tar école bãrã meng n da mang tõndo, tõnd yãka ligdã n da bãrãmba la tõnd yãke n paase rota yiib sẽn dag n pa tar sap la tõnd yãk ligdã n tak sapã fãa n baase. Donc wilgdame tɩ tõnd a wa n sõnga tõnd wʋsgo ne tʋʋm wʋsg sẽn dag n ar tõnd sẽn da pa tar ligd na n yõd. Bãrãmbã dag n pa be ka me zĩ tẽnga yãmb alik tõnd da tara pĩ meng tɩ b zĩ be pĩmã meng keta pʋgẽ wã la kĩndame ligdã tõnd n paamã, tõnd yãkame n kell n paam bãrãmbã. La d yãke tẽngã me da pa ning sapã mana fãa tɩ yaa lisi tɩ kambã tõe n zĩ. Mam koɛ mam sẽn tẽ m taas neb nins sõngra b sõn-kãngã soabã yaa tɩ b tʋʋmdã yaa Wẽnnaam tʋʋm yĩng, yaa sɩda Wẽnnaam tʋʋmde. Tõnd kosga yaa tɩ Wẽnnaam paasa pãnga tɩ b sõnge tɩ ka nebã wʋsg tara tʋʋm wʋsg bãmb tara yɛl wʋsg dat n maane. Fo sã n ka mi sõngr zĩisẽ na n paam woto, fo zĩig bala ne fo me sẽn tog n maana la fo me sẽn pa tar sẽn na n tɩg n tɛɛg n deega la fo me lebg n zĩig bala sĩnda. Donc tõnd kosgo yaa tɩ neb nins sẽn ket b ligd kãngã wã b kell n modg n bao n paas n sõng n yɩɩda Burkina ka tɩ nebã wʋsg rat n tʋmame la ka be pa tar ye ka neb ratame n tʋm n paam yib fara pʋgẽ la yaa fo na n kẽnga yã tɩ reege wʋsg zĩis beeme a la ka tõe n ta ye la bãmb sẽn yãk na kẽnd ningame tẽedame tɩ na n sõnga tõnd wʋsgo la na n sõnga maam la na n le sõnga neb wʋsgo Burkina ka. Tõnd yaool n koɛɛga yaa Wẽnna paas pãnga a tɩ sã n ket n be nindaar sẽn na n yãk n paase tõnd ket n tara kam ka n zĩ tɩ t'a wakat kĩnga tõnd zĩ lɛɛr kãngã tɩ para meng na n pa yao tõnd wakire la tõnd wẽbga fãa ket n zãada b ka tar me sãn boaal b tɩ wa tɩ b pa tare la tõnd ket n wẽbga fãa zãada la mam nengẽ wã bãmb sẽn zoe n maan woto wã paga rãmbã zoe n confirmame tɩ bãmb zoe n paama sarg kãnga a sũurã yaa noogo dẽ wã Wẽnna paas b pãnga paas b tʋʋmdã pãnga tɩ yaa bõe sõngo.